Мостай Кәрим Үлмәҫбай поэмаһы, өсөнсө бүлек. Алмалар бешкән ине. Алмалары алһыуланып, балланып бешкән ине. Баҫыуҙарҙа тулҡынланып, бойҙай етешкән ине. Беҙ ял итеп ятҡан утар йоҡо шикелле тыныс, ләкин аттар һоло ашай, ҡайрала тора ҡылыс. Борола, һырыла ағып ятҡан тар ғына йылға ине. Йылғаның ике ярында тик ике донъя ине. Беҙҙең яҡтың яры һөҙәк, әҙәм үтмәҫлек ҡамыш. Теге яҡта ҡасып ята беҙҙең күптәнге таныш. Мыйыҡтарҙы еткерәбеҙ, һыйпаштырғылап, тарап, һағынабыҙ ер-һыуҙарҙы, осҡан ҡоштарға ҡарап. Бәй, һүҙгә мауығып, яҡташ, һүҙҙең осон сыбалттым. Ирмәк булды бер көнөндә йәйге матур сыуаҡтың. Күл буйынан ат йөҙҙөрөп, иренеп ҡайтып киләм. Һалмаҡ ҡына башын сайҡап, күгәүен ҡыуа ерән. Ҡарайым, ситән артында ҡыҙ мине шәйләп тора. Бындағы ғәҙәт буйынса көнбағыш сәйнәп тора. Башта үтергә уйланым. Иҫем дә китмәй, имеш. Һөйгән йәре бар егеттәр шулай булырға тейеш. Тик, яҡташ, үҙең беләһең, бик саҡ ҡына булһа ла, ҡыҙҙар менән һүҙ ҡушышһаң, күңел бушанып ҡала. Туҡтаным шул, егеттәр, тим, һиҙеп ҡалмаҫтар әле. Һиҙһәләр ҙә, Гөлбикәгә хәбәр һалмаҫтар әле. Туҡталдым да сәләм бирҙем. Һаумы, Кәтүшә туташ! Үҙең, тим, нәҡ муйыл күҙле перәник ҡошсоҡҡа оҡшаш. Тик ҡошсоҡ һеҙҙең баҡсаға ҡунып һайрамаҫ кеүек. Ҡыҙ йылмая, мыйығыңды юҡҡа тырпайтма, егет. Емдәр һибеүсеһе булһа, ҡунмаҡсы күренәһең. Беҙҙә ағас бейек үҫә, тик юҡҡа үреләһең. Мыйыҡ бар тип йөрөйһөңмө, йүнлерәк үҫмәгәс тә, ҡарлуғас ҡанаттарылай ҡыйылып төшмәгәс тә. Мыйыҡмы ни, ғибрәт бит был. Ҡыҙыҡай һөйләп китте. Теште ҡыҫып ҡына торам, мыйыҡтан һөйрәп китте. Шул заман ҡапыл үҙемде, әйтерһең, йәшен һуҡты. Ҡыҙ торған ситән артынан Теребай килеп сыҡты. Матур ҡыҙҙың ҡулбашына үҙе таянып тора. Мыйыҡ тиһәң бөтөрөлгән, күҙҙәре янып тора. Аңламаҫһың Үлмәҫбайҙы. Әллә атын һыу кертә, әллә ти зифа буйҙарға туҡтап ҡаш та һикертә. Ҡыҙ-ҡырҡын менән серләшеп, күңел асаһың икән. Был эшеңде һиҙеп ҡалһа, нимә әйтер Гөлбикәң? Утыҙға аяҡ баҫҡанда янып, ҡыҙарып киттем. Теге һылыу ҡыҙ янынан тиҙ-тиҙ ҡуҙғалып киттем. Артҡа әйләнеп ҡараһам, Теребай килә яуыз. Үлмәҫбай дуҫ, бик кәрәкле һүҙем бар, ти бер ауыҙ. Әле теге ҡыҙ янында үҙеңде көтөп торҙом. Бер хәйләле эш хаҡында әкәмәт план ҡорҙом. Йылғаның теге яғында бары өс һаҡсы ғына. Күрһәң, үҙеңә лә оҡшар, телдәре яҡшы ғына. Мин инде өс көн буйына йылғаға килә китәм, һайраясаҡ турғайҙарҙың хәлдәрен белә китәм. Заманы түгел, Үлмәҫбай, телдәрҙе ҡайрашырға, тубыҡты бөкләп ултырып, туйғансы һайрашырға. Барып өлгөрөргә кәрәк, әле көн ҡыҙыу саҡта. Һә тигәнсе эйәрләнде Ерәнсәй менән Саптар. Командир ҙа ҡулды ҡыҫты. Хәйерле юл, шул теләк, барып сыҡһа, бик шәп булыр, егеттәр, һеҙҙең бүләк. Сығып киттек. Соҡор буйлап барабыҙ елеп кенә. Уйлап киләм, Теребай тим, һай, аҫыл егет кенә. Байтаҡ барғас, аттан төшөп, йәйәүгә күстек, малай. Ҡояш түбәне ҡыҙҙыра, йән тиргә төштөк, малай. Унан һуң кендектән һаҙлыҡ, әҙәм үтмәҫлек ҡамыш. Алыҫ түгел, ти Теребай, минең боронғо таныш. Алдыбыҙҙа ҡусҡылланып, йәшәреп тора таллыҡ. Япраҡ аша ялтырап ҡына йылғаны күреп алдыҡ. Һыу ситенә барып еттек, эйелеп, Боҫоп ҡына, йүткереп ебәрмәҫ өсөн тештәрҙе ҡыҫып ҡына. Теребай бышылдай миңә: Был урын арыу, тибеш, беҙ ошонда табышыбыҙҙы көтөп торорға тейеш. Алдан һөйләшеү буйынса өҫтө һалдыҡ үҙебеҙ, йырҙа әйтелгән шикелле, теге яҡта күҙебеҙ. Һыуға ҡарайым: ярайһы, йылғаһы тоноҡ ҡына, тик ситендә ойоп тора һары томбойоҡ ҡына. Күҙәтәбеҙ, теге яҡта япраҡ та ҡыштырламай, эшебеҙҙең пустой булып сығыуы бар бит, малай. Көтәбеҙ. Бына бер заман һайыҫҡан шыҡырланы, күп тә үтмәй килеп сыҡты әкиәт батырҙары. Өсәүҙәр, автоматтарын ағасҡа һөйәнеләр, һыуға ҡарап мығыр-мығыр нимәлер һөйләнеләр. Ә унан һуң шыр яланғас сисенеп ташланылар, күлдәктәрен әйләндереп сүпләй ҙә башланылар. Тфү, йә был башкиҫәрҙәр күпме көттөрөр тағы, йөрәктең тартҡан йәйәләй тулышып торған сағы. Бына бер бүкән кеүеге йылғаға тәгәрәне, үҙе йөнтәҫ, үҙе ҡара, гүйә һарыҡ бәрәне. Унан һуң икеһе сумды, ҡиәфәте өрәкме ни, ҡолаҡтары һелкеүестәй, ҡулдары көрәкме ни. Быстырлашып яталар бит ярҙың ситендә һаман. Бер саҡ күрәм, фетнәләрең йөҙәләр беҙгә табан. Берсә сумдыҡ ҡамышлыҡҡа, һыу аҫты сәфәренә, ата-баба ишетмәгән кәсептең хәтәренә. Һыу төбөндә күргәндәрҙе таҡылдап тораһым юҡ, эшкә ҡағылмаған юҡҡа һүҙемде бораһым юҡ. Бер заман башты күтәрһәк, алдыбыҙҙа яр булды. Һыу эсендәге алты күҙ ғәжәп алты шар булды. Шөрләп ҡул күтәргәйнеләр, бер-бер артлы баттылар. Ярай, бәхетебеҙ бар икән, кире килеп ҡалҡтылар. Мин автоматтарын алам. Теребай ҡарап тора. Тегеләр шауламаһын тип, бармағын янап тора. Теге ялғаш ҡолаҡлыһы ярға сыҡмаҡсы итә. Ғәйрәтләнеп, Теребайға килеп һуҡмаҡсы итә. Йоҙроҡ тиһәң Теребайҙа суҡмарҙан яманыраҡ. Анау тынғыһыҙ нәмәнең ҡундырҙы яңағына. Тәкмәс атып ҡолап төштө, эһ тип тә әйтә алманы. Эштең ҡайҙа барғанлығын бүтәндәр ҙә аңланы. Шулай ғына төшөндөрҙөк баш ҡоҙалар килгәнен. Һөҙәк ярға алып сыҡтыҡ Гитлерҙың өс имгәген. Ҡунаҡтарҙы көттөрөү, әй, борсоу булһа ла инде, ярға еткәс тиҙ-тиҙ генә кейеп алдыҡ кейемде. Юлға сыҡҡас ҡына ҡәһәр иҫемә килеп төштө. Оятыраҡ булмаҫмы, тием, алып ҡайтыу был төҫлө. Теребай менән тиҙ генә сараһын уйлап таптыҡ. Әрекмән япраҡтары менән оят ерҙәрен ҡаплаттыҡ. Урманды үткәс, үҙебеҙ арғымаҡтарға мендек, пилотканы ҡырын һалып, ауылға килеп индек. Малайҙар шаулай урамда, ен йөрөй көпә-көндөҙ. Бейетегеҙ, ағай, тиҙәр, йә кәмит күрһәтегеҙ. Шунан һуң был тирәләрҙә әллә ысын, әллә юрый башҡорттар ен тотҡан тигән имеш-мимештәр йөрөй.